Bueno, acá tengo el ASTW. Levántate. Oh, no. Oh, le hice no. Ah, ya sé cómo. Hola a todos, yo soy Henry y esto es 100 Gamer. Bueno, no sé si recuerdan mi anterior teclado, el Razer de allá. El Razer de allá que ven que acá el teclado. Bueno, que llegué a mostrárselos cuando estuve jugando el Mortal Kombat. Bueno, yo utilizo estos tipos de teclados, estos teclados mecánicos gamers. Que la mayoría, bueno, todos tienen su software que te permite editar las teclas como tú quieras. Y bueno, yo en los juegos muevo todas las teclas para que me queden solo cerca a un lado del teclado, para que me quede cerca solo a mi mano derecha. Pero hace unos meses me dejó de funcionar el software de Razer, el del teclado, dejó de reconocer el teclado y bueno, no pude estar utilizándolo de nuevo para jugar diferentes títulos y solo me funcionaba como un teclado normal. Y bueno, al final me decidí por este de aquí, el Logitech G513 versión Carbon. Bueno, habían dos versiones, el Silver también. Este teclado viene con tres diferentes switches, que son los Romer G, el Romer G táctil, el Romer G lineal y este de acá, que es el GX Blue. GX Blue. Por desgracia, solo llegaba a encontrar acá en Perú, en Lima, que vendían, de los tres solo vendían la versión táctil. Y bueno, eso es lo único que encontraba en Compupalas o en Mercado Libre. Y bueno, a mí más me gusta que sean clicky, que tengan esa sensación de que das un clic y que suenen. Por eso me contuve a comprarme uno acá, esperé hasta que tuviera la oportunidad de encontrar uno de estos. Y bueno, hace unos días mi tío me pudo conseguir en un Best Buy de Estados Unidos esta versión del teclado, que vienen con los switches del GX, el GX Blue. Y bueno, este va a ser el teclado que voy a estar usando desde ahora. Y bueno, el día de hoy vamos a hacerle un unboxing rápido, vamos a ver qué viene, qué tal es. Y bueno, obviamente también estaba buscando un teclado con RGB para mejor performance, más velocidad, más FPS, menos lag. No, mentira, no se crea nada de eso. Bueno, como siempre vamos a hacer la caja rápidamente. Bueno, en la parte de acá solo vemos el teclado y bueno, acá vemos que esta es la versión con el GX Blue, que es clicky. Acá mismo te dice que las teclas son clicky, que tienen esa sensación de dar un clic. Bueno, en la parte de atrás vemos, nos dicen más, bueno, acá que viene con RGB, tiene un puerto USB adicional, bueno, que incorpora en el teclado, que lo puedes utilizar para conectar cualquier cosa, un mouse o cualquier cosa que quieras conectar, tu celular. Bueno, acá nos dice que es de aluminio 5052 aeroespacial. ¿Qué será eso? Bueno, no sé qué será, pero se nota que es premium. Acá igual que nos dice que es el GX Blue. Y vamos a ver en la parte de abajo. Bueno, nos dicen que las teclas tienen una durabilidad de 70 millones de pulsaciones. Bueno, me pregunto cómo será eso en la pulsación. 70 millones explotará. Que tiene una distancia de actuación de 1.9 milímetros y una fuerza de actuación de 50 gramos. Recorrido total de 4 milímetros. A ver si vamos a abrirlo. Bueno, ya sí, fuera de la caja, adentro había otra caja que es oscurita. Sí que se siente que es un teclado bien premium, que bueno, como también lo empacan, como viene. Vamos a ver cómo es. Bien. Bueno, así es como viene dentro de la caja. Esto, supongo que esta parte de acá será donde estén los cables. Y el teclado viene cubierto con un plástico para cuidar, tener mejor cuidado. Pero sí, vamos a ver. Oh, no, hay más cosas abajo. Tenemos que... ¡Oh, mira! Viene un apoya muñecas, descansa muñecas, no sé cómo se dirá. Se siente muy suavecito, está...
Está muy bueno. Parece que es una especie de cuero. Y en la parte de abajo vemos que también tiene como una muesca, un canal para poder pasar el cable por debajo. Como que el teclado también tendrá eso en la parte de abajo. Bueno, sí, el teclado también tiene eso en la parte de abajo para poder pasar el cable por debajo sin tener que tener tambaleando el teclado. Bueno, ya con el teclado conectado a la computadora, vemos con el software de Logitech que el último que ha salido es el Logitech G Hub. Bueno, este es el último que han hecho Logitech para todos sus dispositivos. El que yo tenía era el Logitech Gaming Software, que era el que utilizaba solo para mi mouse. En las opciones del teclado podemos ver que tenemos las opciones del RGB, cómo customizar todas las luces de colores, esto que se llama ya RGB. Tenemos los preajustes. En los ajustes tenemos los efectos, que tienen varios aquí. El fijo, que solo está en un color y podemos elegir el color que queramos. Ciclo, que va cambiando entre colores y acá podemos poner la velocidad. Onda de colores, bueno, su mismo nombre lo dice, una onda de colores. Vamos a ver que sea en horizontal, en vertical, desde el centro y invertido y todo esto. Y acá customizamos la velocidad. Luego vemos en estilo libre. Funciona como si estuvieras pintando, si fueran pinceles. Acá escoges el color del pincel y vas pintando tecla por tecla de qué color quieres que esté la luz. Y en animaciones tenemos varios efectos aquí. Contrastic, que bueno, es como que genera un contraste, es algo así entre colores. Lightning, que bueno, no sé cómo explicar esto, pero ahí lo ven como es ese efecto. Ocean Wave, que es un efecto de como que de la marea del agua, de las olas del mar. Red, White and Blue. Bird Cool. Y bueno, luego podemos agregar animaciones y siempre podemos customizar la velocidad de cómo cambian los colores. Y bueno, eso ha sido todo en la parte del apartado de las luces del RGB. No vamos a ver todo porque sí va a ser muy largo el video. Bueno, vamos a la parte de asignaciones, que aquí ya he estado viendo de que solo son customizables las teclas F, que bueno, en verdad a mí lo que yo quería y pensaba que cualquier teclado gaming, cualquier teclado gamer mecánico, mediante su software podías editar cualquier tecla para que sea cualquier tecla que tú quieras, así lo puedas remapear, lo puedas programar como tú quieras. Pero en este caso de este Logitech G513 solo te permite asignar las teclas a las teclas F, que bueno, no me va a servir de nada para mí. En verdad yo lo quería usar para utilizarlo para jugar algunos juegos con una mano, como lo hice con el Mortal Kombat con mi anterior teclado, el Razer. Pero bueno, con este de acá de Logitech no lo voy a poder hacer. En verdad es una decepción de que Logitech, teniendo un teclado tan caro que me haya costado bastante, no hayan podido agregar esta característica, esta capacidad a este teclado, esta función. Y bueno, tendré que usarlo como un teclado normal, no podré jugar ningún juego programando las teclas. Ya veré si en un futuro podré conseguir otro teclado, pero por ahora creo que no, porque sí me ha costado muy caro este teclado, unos $126, no es nada barato. Bueno, acá podemos ver las teclas que puedes asignar a las teclas F. Son todas las teclas que existen. Comandos, copiar, pegar, cortar, todo eso. Macros, tú mismo creas tu macro. Acciones. Y bueno, por último tenemos el modo de juego, que lo único que hace es desactivar algunas teclas. Bueno, estas teclas que son las de Windows y las otras que son, bueno, teclas que no se utilizan para ningún juego, lo único que harían era sacarte del juego, abrir la barra del Windows y salir del juego, por lo que nadie lo quiere apretar de casualidad, por lo cual te dan esta opción de poder desactivarla. Si les das clic de casualidad, no pasa nada, no funcionarán. Y bueno, esto ha sido todo por el software de Logitech con el teclado G513.
Bueno, ha sido una lástima, una decepción, una pena de que no voy a poder usar el teclado como en verdad quería hacerlo, como solía hacerlo con mi anterior teclado. Pero bueno, también pensé que como esto es algo del software, que es puro software, no nada que ver con el hardware, pensé que podría contactarme con la Logitech. Y bueno, esto es lo que intenté, pero bueno, esto es lo que me respondieron. Y bueno, lo que me respondieron es que no va a ser posible hacer esto de que cada tecla pueda ser reprogramable, lo pueda configurar como uno quiera. Y no va a ser posible, no lo van a poder hacer, de que cada teclado es diferente. Y bueno, y en verdad no sé por qué no lo podrían hacer si todo esto es mediante software. No creo que tenga que ver nada con el hardware. Y bueno, sí, una decepción ha sido esto con Logitech. Y bueno, eso ha sido todo por este unboxing. Nos vemos hasta la próxima. ¡Chao!